khăp ing hăng tơlơi pơdah đĭ, mơnit anai gơmơi tơm biă mơnit mông hăng tơlơi pơthưr kơ abih bang bruă tơlơi hơdip lŏn ala anai. Anŭn mĕt wa ah, gơmơi tơ gơmơi pô dŏ ƀơi anih čar tač rơngiao hăng tơlơi rơngai, hăng tơlơi kơnuk kơna cộng sản đôč. Samơ̆ amăng tơlơi hơdip lu bưp kơ tơlơi rŭng răng amăng tơlơi rơngot ih ƀôn sang ah. Anŭn gơmơi dŏ anih anai, lu gơmơi hmư̆, ƀơi anih lŏn čar tơpơngư tơdih lĕ ƀing ayŏng adơi đa mĕt wa gah tring Dak Lak. Laih dơ̆ng gah anih tring Gia Lai, Phú Yên, Kon Tum, lu tring. Kơ bruă kơnuk kơna Yuan anai jum gŏ kơ tơlơi đaŏ, kiăng mŭt tơpul. Anŭn yơh mĕt wa ah, yua ƀôn sang, ih ƀuh laih. Yua hơget rĭm thŭn ñu ƀu brơi kơ pŭ kơ Ơi Adai ôh. Amăng anŭn lĕ ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng ƀơi anăp Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, ñu lĕ kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam djơ̆ mă bruă djơ̆ tơlơi phiăn ƀu hmâo soh. Anŭn gơmơi hmâo mă Yuan pioh hình ảnh video, gơmơi cung cấp pơdah brơi ƀơi anih tơpul mă bruă ƀôn gum čar tač rơngiao. Đa tơpul anai, đa tơpul Jrai, đa tơpul Yuan gơmơi pơdah abih yơh kơ tơlơi anai. Hmâo lu ayŏng adơi ƀôn sang ta lĕ, yua hơget lĕ gih pơdah lĕ, yua hơget gih ƀu thâo brơi sa bit ôh. Anŭn ih thâo ayŏng adơi mĕt wa, ƀu djơ̆ gơmơi brơi sa bit, gơmơi brơi lu bit. Rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk ñu iâu thời buổi 4.0 laih. Ƀu hmâo pơdŏp ôh. Tơdah ih brơi sa bit hiư̆m pă thâo ñu lăp lăm hĭ. Ih thâo laih tơpul ayŏng adơi plơi pla ta mă bruă čar tač rơngiao. Đa ñu mă bruă kơ ƀôn sang biă mă. Đa ñu hmâo mă bruă ƀôn sang ôh, ñu lĕ mă bruă ƀôn sang mơ̆n. Đa lĕ ñu mă lĕ mă ñu cung cấp thông tin kơ arăng đôč, ñu mơ̆ng pô ñu mơ̆ng ngă ôh. Yua anŭn gơmơi dŏ tơkrah jơlan lĕ gơmơi thâo pô ƀai mă bruă ƀôn sang, pô ƀai hmâo mă bruă ƀôn sang. Pơ ană tring ƀôn sang Dega tơpơngư tơdih lĕ hiư̆m pă. Ñu pơit tơ gơmơi. Đa ñu huĭ mơ̆ ñu pơit hiư̆m pă, đa lĕ gơmơi tơm pô mă bruă. Anih lŏn čar tơpơngư tơdih lĕ lu yua mă tring anai, mă tring adih kơ pơdah kơ pơyơr kơ tơlơi pă gơmơi. Đa video, đa rup, đa anăn, đa plơi, đa anai adih lĕ gơmơi cung cấp mơ̆ng ñu yơh thâo kơ tơlơi pơhing grăp hrơi mông wơ̆t kơ tơlơi hrơi kơ pŭ kơ Ơi Adai hrơi 7 ƀôdah hrơi 3. Hơnai tui kâo hmư̆ gah anih huyện Phú Thiện, lĕ anai lĕ kơnuk kơna cộng sản đăt anăn ñu lĕ hiư̆m kiă kriê, yua tơm camera amăng sang, lĕ đa tơm mă ih kơ ơm. Anŭn tơlơi anŭn ñu ngă kiăng ñu hăng kơnuk kơna phun prŏng ƀơ̆ng prăk đôč biă mă. Biă mă ih ƀuh yơh. Kring huyện Phú Thiện. Hmâo mơ̆. Tơlơi anŭn blah ngă tơ ñu hmâo ôh. Ană ƀôn sang kơ kơđơ anih Gia Lai đa hmâo ôh, kơnơ̆ng kơ pŭ kơ Ơi Adai đôč. Tơlơi ngă tơ ñu, dăng tơpul tơ ñu mơ̆ ngă mĕt wa. Dăng hội đảng tơ ñu mơ̆, tơpul đaŏ tơ ñu mơ̆ ngă. Yua anŭn hơnai kơ tơlơi tŭm klŭm gơmơi mơtam mơtam abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi kơ pŭ, tơlơi ngă Noel. Ñu brơi, ƀôdah ƀu brơi, quyền ñu. Pơ ta mơnuih đaŏ Ơi Adai laih. Bruă ta ƀu kiăng mơnuih hơtuh hơrơbâo ôh, ta tơlơi hơ̆k mơak kơ hrơi Noel. Hơpŭ sang ta mơak mơ̆n. Anăm pơmĭn ôh lĕ ruă rơwe, ui, kơnuk kơna ƀu brơi ôh anai ta ƀu mơak ôh, mơnuih Noel lĕ mŭt hĭ tơpul ñu kah ta hmâo tơlơi mơak ƀu djơ̆ ôh. Ơi Adai ƀu djơ̆ dŏ mơnuih tơpul, Ơi Adai ƀu djơ̆ dŏ mơnuih lu, Ơi Adai ƀu djơ̆ dŏ tơlơi rơngai ôh. Ơi Adai ñu dŏ ƀing tŏng ten ƀơi anăp Ơi Adai. Ƀơi anŭn Ơi Adai dŏ. Yua anŭn tơlơi mơtă gơmơi mơthưr anai lĕ abih bang. Ƀu djơ̆ ôh gơmơi lĕ gih nao ƀơi gah Yuan. Kăn djơ̆ ôh gơmơi lĕ gih pơƀut wai mơnuih lu mơ̆. Yua gơmơi thâo, tơ kâo pô kâo ƀuh laih, kâo dŏ anih lŏn čar Việt Nam. Khă dah ih ngă Noel ăt ñu nao wai mă ih, tơdah ih ƀu ngă ñu nao wai mă ih. Samơ̆ bruă ñu wai lĕ bruă ñu, ih anăm dlăng tơ ñu. Tơdah ih ƀuh ñu, ih glăk huă asơi, ƀôdah ih kơnăp păp met ƀơ̆ng huă pioh mông, ƀôdah anai adih, ih iâu ñu mŭt. Ƀu soh ôh. Tơdah ñu lĕ hiư̆m mă pă anai ayŏng anai, lĕ tơ ñu. Ih kâo hmâo iâu ôh. Ih tui rơdŏ kâo mơ̆. Pơ lĕ ayŏng adơi kơ đa miet anai wa adih. Hơpŭ ƀôn sang gơmơi, đa plơi anai kơ rơngui pơ sang kâo tơlơi phiăn kơ mơnuih, ană ƀôn sang tơ. Pơ ih lĕ gơmơi lĕ chia rẽ đoàn kết chính thức ih yơh chia rẽ. Tơdah tơ ih ƀuh gơmơi, djă ghê, djă klŏ, djă ƀăng rôn prăp met ur krao ih kơ quyền mă. Ih hiăp anŭn yơh ƀôn sang. Ih anăm huĭ tơ ñu ôh. Yua anŭn rơnŭk ta anai lĕ, ih ƀuh laih. Ñu kơtit, yua hrơi tuč laih, ñu ƀu thâo nao ngă ôh. Kơnơ̆ng ñu ngă tơ anŭn yơh, tăp năng ñu mă krư̆, dah ñu mă krư̆. Kơnơ̆ng ñu mă krư̆. Anŭn yơh tui anih kơ huyện Phú Thiện, tơña rai kâo đa lĕ ayŏng adơi, đa miet, đa wa, tơña lĕ gih thâo bruă mơlư ñu ngă. Tơña rai. Gih hiăp anŭn ñu, ih ƀuh yơh. Anŭn ih ƀuh yơh kơ̆t ñu huĭ kơ kâo lĕ. Kâo anai kơnơ̆ng kuah tlam. Abih bang ayŏng adơi ƀôn sang tơpul kơ mơi đuaĭ čar Thái anai, đuaĭ čar Mi kơ kaĭ mơ̆n. Mơguah tlam hiăp sam bah đôč. Ƀu djă ka, djă phao, djă klŏ anai pơnah anăm ji tơ ñu. Yua hơget ñu huĭ kơ mơi. Tui kâo pô ñu thâo laih, kâo dŏ sang krư̆ tơm wăt. Kâo ƀu tŭ ư kơ bruă kơ ñu ngă. Lŏn ala, tơlơi đaŏ tŭ juă mơ̆ lŏn ala ta ñu mă hma pơtê ta ñu mă mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆n. Yua anŭn hiư̆m ƀơi kơ mơi ƀuh, hiư̆m ƀơi kâo thâo, kâo pơdah abih. Ka ƀu lĕ tơlơi kâo pơdah tơm hră mơar rup ƀing dŏ ngă sat anai mơi djă. Mơ̆ng lih abih mơ̆n anai, mơ̆ng lih, mơi dơ̆ng abih mơ̆n. Samơ̆ tơlơi ñu mơak, kơ ƀu mơak kơ yua kơ ñu pô. Tơdah ñu dŏ ngă kơtang nanao, rup ñu anŭn mơi či phŏng đĭ laih tơm anăn ñu mơi či tơm mơ̆ng lih. Pia ƀing tơpul mă bruă, rĭm čar, rĭm plơi. Thâo anăn ñu anŭn lĕ, dŏ ngă sat kơ ană ƀôn sang. Mơi ƀu pơngăt ôh, dah mơi glaĭ, tui ñu lĕ hiư̆m pă lĕ ih ngă anai, ih dŏ hiăp anai, khĭn mơi glaĭ tơi. Glaĭ lĕ kơ bruă kơ mơi pô, ƀu djơ̆ bruă kơ ñu. Glaĭ kơnh ƀôdah ki, ƀôdah kơdih. Mơi dưi hlơi mơi kiăng glaĭ, hlơi dưi kăn tơlơi kơ mơi. Lŏn ala mơi sang anŏ mơi ƀlih. Ti kâo lŭk lŏn ala tơpơngư. Yuan pia quốc tịch, quốc tịch Việt Nam. Anŭn yơh. Tui hlơi mơi kiăng glaĭ, glaĭ mơguah glaĭ, glaĭ tlam glaĭ. Hơget mă huĭ tơ ñu. Yua kơ pô kơ mưn, abih bang ayŏng adơi ƀôn sang. Ơ, mơ̆ sô. Mơi ƀu thâo mơi ta ră anai lĕ ană ƀôn sang ta dŏ mơ̆ng tơlơi bơngač. Yua anŭn cộng sản ñu hil kơ bruă. Tơm dah đĭ bruă kơ ñu ngă. Anŭn hrơi Noel lĕ ƀuh mơ̆ rĭm hrơi juh anai lĕ ƀơi anih ƀơi plơi kring prŏng čroh pơnan. Ih ƀuh mơ̆. Laih dơ̆ng krong pa. Ñu rơwe mai tăm ñu rơwe đa mă dêh ană ƀôn sang tŏk tŏl dêh đa blơi 10 triệu, đa 20 triệu, 40 triệu kơ blơi dêh. Dêh 40 triệu ñu phak 25 triệu, ih ƀuh yơh. Dêh 10 triệu ñu phak 7 triệu. Ih ƀuh. Hmâo lĕ ƀăng, ƀu hmâo mơnil. Hmâo lĕ mơnil, lŏ pơpih, ih ƀuh ñu yap. Yua lu mơdĕč ñu, ñu mơdưm kơ tơlơi, ñu kiăng kơ mă tơlơi soh kơ ană ƀôn sang. Ñu kiăng ƀơ̆ng prăk mrô sa ñu lợi dụng ñu mrô dua. Kơ ñu kăn trơ ană ƀôn sang ta tui, ƀu dưi mŭt plơi anai, mŭt plơi adih ñu kăn pih. Ñu lĕ hrơi Noel anai yơh, ană ƀôn sang Đêga ur krao. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ tơlơi ur krao ƀu djơ̆ hrơi Noel, ur arăng kiăng ur tơ Yuan pơ Hà Nội ñu ƀuh mơ̆. Ñu ƀu thâo mơ̆ hrơi Noel. Mơ̆ hrơi Noel hrơi ur găp hrơi. Yua kơ ñu ƀu wai dơ̆ng Yuan ñu. Yua kơ ñu nao wai kơ ta lĕ mơ̆ ta. Anŭn brơi ih thâo. Jing ta ană ƀôn sang ta lĕ, jing mơnuih pô phŭn lŏn ala. Dăng Yuan anai tŭ ñu sa ur, ƀuh mơ̆. Djă lĕ ƀăng rôn, čơčoh lăng ao, tưm lăng ao, đa lĕ kơnuk kơna, đa cộng sản tăm yơh, đa kêu gọi nhà nước, kơ tơlơi mă lŏn ala, đa ñu iâu dân oan, đa dân chủ, đa lu yơh, tơlơi ur krao ƀuh yơh. Kơnuk kơna ñu mă mơ̆ ôh. Kơnuk kơna ñu ƀu kơtal ôh anŭn, bơ ană ƀôn sang ta mluk mgu anai yơh. Anai ƀu thâo, tơm ta kơnơ̆ng kơ pŭ Ơi Adai mơguah tlam đôč. Hrơi tlâo, hrơi rơma, hrơi tơjuh, ñu wai pơmă. Mrô sa hrơi rơma, hrơi tơjuh anŭn tăm ñu wai. Kiăng kơ ană ƀôn sang ta. Dah đaŏ kiăng đaŏ mŭt tơpul ñu. Anŭn ƀai jeh hrơi Noel ñu huĭ pơmă kơ ană plơi pla ta. Đưm đă ră hlâo dih. Ƀôm Mi. Tui ñu mơ̆ ƀôm Prăng tui ñu. Anai ƀôm Đêga anai, ƀuh yơh, ñu huĭ pơmă. Anŭn ƀôm Đêga ta ƀuh đơ, đuč đač đĭ ñu ngă kơ ta. Ta ngă. Ta hmâo hiăp, hmâo kơ ta kơnuk kơna Ơi Adai iâu lĕ Ơi Adai. Yua hơget ñu huĭ? Ñu huĭ yua ñu soh. Ñu huĭ yua ñu mă lŏn ala ta laih, ñu čăm piêng ta laih, krư̆ ta laih, anŭn ñu huĭ. Ñu mĭn ñu hơgŏm. Ih ƀuh nhân quyền hă, ñu lợi dụng mă ai mơ̆. Nao tôn giáo ñu lợi dụng tôn giáo. Nhân quyền ñu lợi dụng nhân quyền mơ̆. Ih ƀuh. Yua anŭn kơ mơi dŏ anai hơtai anai lu ñu ƀing mơ̆ng trang mạng Facebook anai ñu hil ƀing ayŏng adơi ta, tui kơ pô hă anai ih ƀuh mơ̆. Tui nick Facebook Rah Lian Hồng Phương. Laih dơ̆ng Ksor Sin. Laih dơ̆ng mơnuih hiam jăk ñu phrâo thŭn anai đôč ñu tơbiă rai sơkơi anai. Laih dơ̆ng Facebook ñu iâu Đêga Tây Nguyên. Tui sơkơi Facebook ñu iâu mơnuih hiam jăk ñu lĕ ñu rup ñu kơ tưm hă anai kơ tưm ñu asâo. Kơ đăng đĭ mơ̆n. Tăm brơi, phrâo hrơi tăm brơi, ñu đăng đĭ rup kâo ñu lĕ kơ công an mă yơh kâo ñu lĕ. Công an Mi mă ñu lĕ, ƀuh yơh. Plih Mi mă kâo ñu lĕ. Samơ̆ ñu tưm rup kâo ñu pơtô yơh ƀu sat. Ñu ƀu thâo ngă rup ôh. Rup kâo ƀu djơ̆ kâo ôh. Samơ̆ anăn ñu čih anăn kâo. Ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi mluk lĕ ñu tui anŭn yơh, ñu mơnuih ƀlŏr ñu ƀu khĭn dah ƀô̆ ñu ôh. Sa dua tơ ñu mă rup arăng kơ. Anŭn hmâo mơ̆ tơdah ñu mă rup pô hlơi. Ñu hiăp, ñu ngă đĭ anŭn pô anŭn khŏm dah đĭ lah. Pô anai mă rup kâo, ñu ngă công an anai. Anŭn ta hmâo dah đăng đĭ rup ñu. Anŭn kâo mă đĭ rup ñu lĕ, jing chính thức kâo ƀuh thâo rup ñu yơh, tơm thŭn anŭn lĕ. Ñu tơjă. Ñu bình luận, ñu ñik ñak, ayŏng adơi plơi pla ta, tăp năng, ñu lợi dụng ñu yua, ai anŭn lĕ. Mă rup Mi kơ pơhiăp. Ñik ayŏng adơi anai, ñik kơ pôl ƀing dŏ čơkrư̆. Laih ñik kơ ƀing mă bruă mơdah đĭ mơthưr kơ tơlơi pơhing anai mĕt wa ah. Anŭn tơlơi anai abih bang bruă rơnŭk đưm tơ arăng tui tơ ñu. Sa rơnŭk anai lĕ tui tơ ñu. Arăng mơ̆ tui tơ ñu ôh. Tơlơi ñu ngă anai ñu lĕ kiăng ƀơ̆ng prăk đang tơ ñu pô đôč, samơ̆ abih bang bruă hlâo tơ ƀu gơ̆m ôh ƀơi anăp ană ƀôn sang mĕt wa. Tui kơ mơi pô grăp hrơi mông, grăp thŭn mơi dŏ ƀơi rup tơ kơ̆t mơi ngă. Mơi thâo bruă kơ ñu ngă. Ƀu djơ̆ mơi thâo. Thậm chí ană biă kơnung djuai ñu mơi ƀuh mơ̆n. Samơ̆ mơi ƀu kiăng pơdah đĭ rup ană biă ñu ôh. Mơi pơdah rup kơ ñu anŭn yơh. Tơdah ñu kơtang, kơtang tơ ñu ƀă. Mơi rà soát abih kơnung djuai ñu, ayŏng adơi ñu, amĭ ama ñu. Mơ̆ng anŭn mơi dưm hơbŏk rup. Lu arăng lĕ kơ anŭn, hiư̆m pă ih ƀu ngă pô anai ngă, kơ mơi kiăng ngă kơ. Ñu ƀu năng kơ mơi ngă kơ ñu ôh. Brơi ñu nao tơgroh nanao, brơi ñu ngă asâo Yuan nanao yơh. Hmâo sa hrơi, hmâo arăng mă bruă kơ ñu. Ƀu djơ̆ pô hlơi mă bruă, ƀu djơ̆ ƀing pơ Mi, ƀu djơ̆ ƀing pơ Thái ôh. Ană biă ñu pô mă bruă ñu pô, ƀing ƀôn sang. Čơčô ñu pô ngă bruă ñu pô, ơi yă ñu pô, ñik ñak kơ ñu pô. Mơi hmâo hil kơ ñu ôh. Mơi ră anai lĕ rŏh mơi čô Yuan. Ƀu kiăng ôh rŏh ayŏng adơi ƀôn sang ta pô. Mơi ƀu kiăng. Khă dah ană tring plơi pla ta pô, ñu hil kơ mơi ta mơ̆, mơi hmâo hil kơ ñu ôh. Ră anai dah ñu ană Jrai mơ̆, ană Đê, ană Bahnar ñu ngă bruă ană Yuan. Mơi či dưm đĭ rup kơ ñu yơh. Mơi ƀu thâo lui kơ pô hlơi ôh. Anŭn yơh ană ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai mơi mơtă kơ ană ƀôn sang Đêga ta plơi pla ta, anih ta jĕ, wơ̆t kơ tring pơ Đê, ƀôdah Bahnar, ƀôdah Kơho, ƀôdah Stiêng, ƀôdah kơ tring Phú Yên, ƀôdah Mthur. Brơi dih čang tơ ih, anăm pơmĭn ôh lĕ ôh. Nao đaŏ kơ anŭn kơ mơak, đaŏ kơ anai ta ƀu brơi ôh, ƀu djơ̆ ôh. Abih bang bruă pă ih nao, Ơi Adai dŏ mbĭt. Pă ih nao hmâo dua tlâo čô Ơi Adai mbĭt. Ƀu djơ̆ lĕ ôh ƀơ̆ng rơmô. Ƀu djơ̆ ôh hmâo ia mih lu, ƀu djơ̆ ôh hmâo tơlơi sang prŏng ôh Ơi Adai mbĭt. Ƀing ih dŏ dua tlâo čô mbĭt mơ̆n. Mrô sa thŭn phang phrâo anai lĕ kiăng hơ̆k mơak kơ Ơi Adai. Ƀing ih thâo sa ai kơnang kơ Ơi Adai. Hmâo sa sar keo, hmâo dua sar keo. Laih dơ̆ng hmâo kơčŏk ia. Ta pơmơak ană čô, pô sang anŏ ta, ayŏng adơi kơnung djuai iâu gah ta hmâo soh ôh. Tơdah ñu lĕ pơƀut tŏk trŏ lu mơnuih, brơi ñu mă danh sách brơi tơña. Hơget mơi soh. Tơdah ñu lĕ gih soh amăng tơlơi phiăn, kơnuk kơna ƀu brơi ôh, hră ƀơi ƀu brơi. Amăng kơnuk kơna hiến pháp ñu hmâo, tơdah ih lợi dụng tôn giáo, ih soh tơlơi phiăn kơnuk kơna ñu có quyền mă. Pơ anai kơnơ̆ng kơ pô Ơi Adai amăng sang anŏ ih pơhiăp Ơi Adai. Kơyâo pơkăl, laih Yuan iâu cây thông anai, hiư̆m pă ñu soh mă. Tơ anŭn ñu ƀôn sang. Brơi tơña kơ ñu anăm huĭ ôh. Ƀah tơ anai Ơi Adai ñu brơi laih pơhiăp. Tơlơi pơmĭn ta, mơta ta ƀuh, ta khŏm hiăp pơkơdơ̆ng hăng tơlơi găl. Anăm huĭ kơ ñu. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free, mơtă mơtăn thư kơ ană ƀôn sang Đêga ta kơ sem lăng, tơlơi ră tơlơi grăp hrơi. Bơni abih bang mĕt wa, khŏm tơ ƀôn sang, mơi hơ̆k mơak, ƀing ih sem lăng kơ mơi, hmâo tơña rai kơ mơi, thâo mơit rai kơ tơlơi pơhing kơ mơi, mơi bơni abih bang tơ ih, hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi pơdah đĭ kơ tơlơi ră tơlơi anai. Kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam hlâo tơ ñu jơlưh kơ ñu pô. Bơni ƀôn sang kơ ih.